Hiya, Sophie dwi, a dwi'n un o lysgenhadon y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi'n astudio ym Mhrifysgol Abertawe ac yn astudio'r Gymraeg. A heddiw, byddai'n sôn ychydig bach am pam y Gymraeg. Felly, fe ddewisiais i astudio'r Gymraeg oherwydd yn yr ysgol cyfaet y cyfle i astudio'r Dyma Sophie gan Saunders Lewis a'r llyfr anhygoel Un Nos Ola Leiad gan Caradog Pritchard. A dyma oedd y sbardun, y peth nath neu fi ddisgu mewn cariad efo llenyddiaeth Gymraeg, a wedyn o'n eisiau parhau a ddysgu a ddadansoddi'r gwaith. Ond, ers dod i'r brifysgol, dwi wedi cael troad, a rŵan fy hoff bwnc o fewn y Gymraeg yw gallu astudio'r deddfau a hanes y Gymraeg a'r statws, sut fod statws y Gymraeg wedi newid dros y blynyddoedd. A dyma fy hoff beth am y Gymraeg dwi'n credu yw pa mor eang di'r pwnc, y gallu i unrhyw un astudio unrhyw beth y maent yn hoffi. Gellir astudio modiwla o ysgrifennu creadigol, atlenyddiaeth, at hanes y Gymraeg. Mae rhywbeth at ddant pawb, fywyd myfyriwr Cymraeg. Dwi'n rhan o'r gymdeithas Gymraeg, y Gym-Gym. Mae un i gael ym mhob prifysgol ar draws Cymru. Da ni'n cynnal crôls amrywiol yn wythnosol er mwyn cymdeithasu efo'n gilydd. A hefyd yn cynnal tripiau blynyddol i Ddulyn neu'r Alban i wylio Cymru'n chwarae yn y chwe gwlad. Yn ogystal â'r Eisteddfod Rhyngol yn erbyn prifysgolion eraill a'r ddawns rhyngol i cymdeithasu efo myfyrwyr o prifysgolion eraill. Yn y dyfodol, dwi'n mynd siŵr eto pa llwybr gyrfa swn i'n licio cymryd. Dwi'n licio bach o bob dim fel o'n i'n sôn. Bach o lenyddiaeth, bach o ddeddfu a hefyd bach o gyfieithu. Felly yn y dyfodol, ella fyddai'n neud bach o bob dim cyn dewis beth swn i isio, ond yn bendant, fydd y Gymraeg yn ddefnyddiol i mi.